kita akan belajar praktek medikasi tentang batuk. Batuk adalah suatu mekanisme perlindungan berupa refleks fisiologis yang bertujuan untuk mengeluarkan dan membersihkan saluran pernapasan dari benda asing. Batuk terjadi jika ujung serabut saraf di saluran napas teriritasi oleh mediator peradangan yang diproduksi sebagai respon terhadap infeksi atau akibat adanya lendir. Lendir terbentuk sebagai manifestasi perwujudan antigen dan antibodi, berfungsi membersihkan jaringan paru-paru yang halus dan melindunginya terhadap masuknya mikroorganisme. Etiologi batuk sangat bermacam, misalnya ada disebabkan karena infeksi, alergen, sumbatan hidung, dan lain sebagainya. Jenis batuk ada batuk akut, yaitu terjadi dalam kurun waktu lebih dari 3 minggu. Yaitu ada juga batuk kronis, batuk yang berlangsung lebih dari 3 minggu. Selanjutnya yaitu batuk kering, batuk tidak produktif, bersifat kering tanpa adanya dahak, dan batuk berdahak, yaitu batuk produktif. Dari etiologi batuk yang ada, batuk karena infeksi pada umumnya akan hilang dengan sendirinya. Proses terapi bisa dilakukan dengan melakukan anamnesa, mendiagnosis lalu menentukan rencana terapi, bisa menggunakan obat ataupun non-obat. Tata laksana batuk, yaitu untuk batuk basah kita bisa memberikan ekspektoran, demulsion maupun mukolitik, sedangkan batuk kering bisa diberikan koksupresan maupun antihistamin. Jika batuk kering bisa diberikan antitusif, jika disertai dahak diberikan ekspektoran, akibat adanya alergi diberikan antihistamin, dan disertai dengan penyumbatan hidung bisa diberikan dengan dekongestan. Adapun nirobat bisa dilakukan dengan inhalasi uap, larutan garam dapur 2%, banyak minum air putih, dan sejenisnya. Kita masuk ke ekspektoran. Ekspektoran merupakan zat yang dapat meningkatkan sekresi lendir dan sel nafas dengan cara merangsang batuk. Yang selanjutnya yaitu ada demulsion. Ada juga mukolitik. Mukolitik dapat mengencerkan dahak pada saluran napas. Yang selanjutnya yaitu ada koksupresan, bisa diberikan dengan dextrometorphan misalnya. Dextrometorphan tidak adiksi, namun potensial teratogenik. Yang selanjutnya ada juga antihistamin, misalnya ada difenidramin. Mekanisme aksi yaitu menghentikan atau memblok aksi histamin. Semoga bermanfaat.